dong như e gần phi e đâu ai en sa ki và lạc sẽ đầy ya boy ame wang tu ye na sing hai man tu ye nang o ke sang tu ye nang a con jong ana ha me mu ye đâu ok Kadung như ca da như halan ti đâu ayan sa ki pha lạc sẽ đầy ya boy da ye dâu ye o ya boy ang ngao wing de mai ngao lan chai ya ming bu Christian kata khai yung pu tui ha wa ha kha ha bum yu sai dang me sip si kan pu cha hai ngo na in ne nhai pu tai sip sa pu ching mai mong mai awang akim ye nang Krista wang sim phang me Kadung như ca da như halan ti đâu ayan sa ki pha lạc sẽ đầy ya boy na ye nhau ye o ya boy ang ngao wing de mai ngao lan chai ya ming bu Christian kata Kata ching ne hing ngô chơi ai yong ye nang ta sang ye li Krista me cha ngô na sim min lam pi okay sang pu na e lang pu on trong man lam âm mây Krista ya mi nhui me Kadung như ca da như halan ti đâu ayan sa ki pha lạc sẽ đầy ya boy na ye nhau ye o ya boy ang ngao wing de mai ngao lan chai ya ming bu Christian kata mai ngao lan chai ya ming bu Christian kata